Nazao punti ya lazan nasuha zao kanengiti kitun malalazio tazao pulalan yao urusav tingyo enem tetanan kemuan ay tulazan sakayawayna pasupah pasakaling ku ay zakisan kitun patita nazao semanu tangi ay zao kitun nani senangina tu zao patapunana tu tatamuan ay waway zao semange icina sasim kena ay zakisan zao kitun. Tasuha kayan zao takazuma tasawan tausiak bulalan yao enem tetanan kanengiti kitun malaziu tataipak manan sakalingku ay zao vasena zao yao ti kaya tangayau na zao 通车nani 交通部 taurusa tingyo enem tetanan sakayawayna pakazi tazao lazanan ay kitun zao padamas semanu tu zao nipasayana tu zao naivase zazakisan ay zao melalekes kaniau tu zao simkena ay zao pa kelakawen ay nisangina kaitun simkena titaan kaya kasimkena tu zao pasakalingku ay naivasena。 乘客到了上面，看到这么漂亮的这个舒适的这个内装，我相信他的自己，应该也不会随便的涂鸦啦或干嘛，所以整体上来看，真的都会带动了一个我们国家在这个上头一个很大的一个改变了，开启了所谓公运美学的一个驱动。那第二个也是台湾在公路运输里面第一个有品牌的哦，那把我们的车体的这个品质做到世界一流。 Sanuna 公路总局tu zao lazanan ay pananganana tu zao 北花线回游号 jin ay menamu temanan u semaksakay ay lavang kanengi mezakih tu simkena ay zao ketun zao semanu kaya menamu tu zao ni pakangina kaniau semangi tu simkenana zao sumuzok tu zao nengipa tu zuma ay zao ketun semangi tu zao zakisan ay fase。 公运美学的观念可以容我们跟代替公路总局，我也介绍给我们所有的业者，不只是只有我们北花线，还有其他的路线。 Pakazi tatatina zao kaitun titanta yao zao tulisna vetu zanakalingku ay eruan jina ay ualu titaanta zao vetu semanu tu zao suha 公路 tumsuh tu zao ualu ay pungkang jina hakana 公路总局 semanu tu sakayaway na simkena ay nisangian ay vase zao sakayawa ay kaya juma ay lazan zao tihuyu semanu ay。